Panin käima juba. No. Kuule, aga käes on siis 18. juuni, pakime asju jälle ja juba homme lähme Kiltsile jälle. Mis meil on, mis see oli see kiirendusspordi EMV? Esimene etapp, Season opening. Karikavõistluse teine etapp. Esimene etapp, season opening ja buss on pakitud, Audi pakitud, aga Mersu on pandud ratta taha. Ei, Mersuga kõik okei iseenesest. Kuidas see kasti teema sul lahenes? Toimub. Okay. Midagi nagu pärast sõitis oli kõik okei. Ja kui põhimõtteliselt kui maha jahtus, siis oli jälle okei ja kui õli ära täitsid uuesti? Ei, õli oli korras. Õli korras? Natukene oli pealt välja ajanud, aga vähe. Okei. Kast oli nagu ülepealt õline, aga, aga nagu mingit... kui ma panin varda sisse, siis oli okei. Võib-olla mul oligi natuke liiga palju söös enne. Ühesõnaga läksid pilli keema ja nüüd on, kuna see õli ees kärsamas, tõenäoliselt on see vaja ära vahetada, aga sul oli niikuinii plaan teda vahetada, nii et mingi muu asja pärast, nii et... Jah, seal natukene. Vaja see läbilibisemine natuke suuremaks saada. Jah, et sul on... Ivar tegelikult andis selle mõtle mulle, et tuleb see tampvälv panna. Jah, et sul on täpselt piiri peal niimoodi, et ta nagu kohe läheb, et nagu millimeeter on puudu, kohe läheb, aga siis nagu ikkagi väga ei lähe. Üliväe jääb puudu, jah. Jah, nagu üliväe jääb puudu. Aga Audiga saime uue sliki, et eelmise videos, mis meil siis püssikuuli hüldsad läbi läks, et läksin siis refimehe juurde, ütlesin, et kuule, et saab lappida või saad, ütlesin, et 50-60, et siukene abirattaks käib küll, aga tema nagu võistluse alla ei paneks, siis tellisin kohe ära Saksast ja mõtlesin, et juba ei jõua, et tracking oli mingi kahtlane värk, aga ikkagi põhimõtteliselt eile õhtul jõudis ja täna käisin siis linna peal, panin kiiresti peale ära ja nii, et Audil on siis üks uus slikk ja siis 3 7-tõmbeslikki, nii et sellega korras. Muus osas nagu mingi probleemi ei ole, tegin õlivahetuse, vaatasin poldid ära, siia vahele pilt väikene, siis mäletate see lisatugi, mis me tegime sinna käiguhestile alla, et kui meil see plokk pooleks läks, siis tegime sinna keskele ühe väikese lisakinnituse, siis mõlemad poldid sealt seest. Üks polt oli juba ära tulnud ja teine oli poole peal, mis oli sealt hakanud juba ära tulema. Nii et tasub oma auto üle vaadata pärast võistlust, et siin väikene sükene soovitus. Aga seda korras keerasin uued poldid sisse ja panin sinna natukene siis keermeliimi, et äkki ta motiveerib see pikemalt olema. Äkki oleks pidanud rohkem panema? No ma panin piisavalt. Et võib-olla see esimese päeva õhtuks vaatame korra pilli alt üle, et mingisugused poldid seal kuskile lahti ei ole, et tasub üle keerata. Ja tagasile poldid olid ka sükene, et nagu nad lahti ei olnud, aga nad kinni ka kindlasti ei olnud. Et need pingutusime ka õige Newtoniga uuesti üle ja ühesõnaga kõik silla asjad ja kõik asjad käisin uuesti üle ja panin igale poole mutrivõtme peale. Ja ees oli väikene kolks, siis need nagu ikka oli need, mis on roolivarda reguleermutrid, mis mul seal sees lahti täiesti, jah? Mida ei saagi korralikult kinni keerata, sest see on lihtsalt ülikehva disain ja need oli lihtsalt ennast lahti rullinud ja siis nagu logises seal. Seal sees. Ega rooli polegi vaja väga sõida. See on nagu siuke teisejärgune asi otse sõitmisel, et mõtet teema. Vot, kuule, aga siukesed update'id olidki. Karl siis sõitma ei tule, tema paneb siis 2 päeva pidu oma mingi sugulastega värki. Mina lähen Kiltsile. Pidu, lõpetamised on praegu. Ma jõuan laupäeva õhtuks kohale. Laupäeva õhtuks jõuab kohale, traffic ajaks jõuad kohale. Jah, täpselt nii ongi plaanis. Jah, traffic esineb, et siis jõuab Karl kohale ja ma ei tea, kiiret sõitu siis, et proovime hakata siis karika peale sõitma, et kui me eelmine aasta läks õppimise peale ja automaatkastiga sõitmise harjutamise peale ja tuuni otsimise peale, siis nüüd suht eneseskindel, et tuun tundub hea olevat, auto tundub hea olevat, slikid toimivad ideaalselt, nii et ma arvan, lähme siis reaktsioone võtma, et proovime siis tabada, kui me varem tabasime seda 10-9, siis proovime sama hästi seda 9-9 tabada, et ma arvan, et muud ei olegi siin öelda. Väikene upgrade ka, et õige boks, lähme vaatame sinna bussiga korra. Vaatasime, panime nii palju asju bussi, et kuna nüüd on Kiltsile on kenekate pealt elekter, siis ossime omale pika pooli 40 meetrit ja võtsime omale kohvimasina boksi kaasa. Et väikene upgrade ikka on see aasta. Ära unust piima ostis. Ja point, selle peab kirja panema. Top see on. Neid jah. Ja Sulla andis meil tõuksi ka, nii et ma ei tea, ta vist ei taha seda tagasi. Ütles, et pole vaja ja annetas siis rajatöödele tõuksi ja Sulla möllab ka praegu seal, paneb aedu ja asju paika selle ja koristab Kiltsit, nii et Sulla kõvasti panustanud ja vist rohkem ei olegi upgrade'e. Muu kõik suht sama. Põhimõtteliselt jah, kotttoolid on meil nüüd.
istumiseks endale. See on suur upgrade. Aga see on suht mõnus, nii et muidu meil ükskõik kui palju toole sa võtad, siis üldse meie boksi all nad saavad ikka otsa mingi hetk. No niimoodi ma pean vahel püsti seisma, et vaatan, kõik chillivad. Kuule, aga selge, mis me ikka plärame ja lähme kiltsile ja hakkame sõitma. Davai. No, paneme siis laupäevase kiltsi video käima. Nagu eelmises klipis mainisime, siis Karli täna ei ole, et ta juba pole õhtul, aga ilm on super, laupäev, hommikul siis tehniline kõik asjad tehtud juba, sõitjate koosolek on ära olnud ja näha on, et vaikselt autod juba line-upi kogunevad. Rada oli samamoodi super sticky, et Erki Ott on väga hea töö teinud tööga, et ma arvan, et siin saab kindlasti täna kiireid aegu näha. Ja nagu näha, siis leedukad on ka päris suure line-upi kohale tulnud. Kiired autosid on ka mõni tükki kohal ja ma arvan, et täna tuleb päris vinge päev. Nii et Audi ka juba vaikselt valmis pandud. Et peangi minema vaikselt mootorit soojendama, et väikene error oli, et hommikul panin käima, siis kütuserõhu andur millegi pärast näitas negatiivset näitu. Et ei tea, kas see oli mingi juhtmestiku kontaktijama või midagi muud, aga puhastasin kontaktid ära, panin külge, praegu toimib. Aga loodame, et siis esimene sõidul midagi anduri jamama ei hakka, et selle peale on meil tegelikult ka paar nagu safety't olemas. Nii et ega midagi muud, lähen panen siis ennast autod valmis ja ma arvan, et esimene sõidu võtame rahulikult, et vaatame, kuidas start tuleb. Natukene muutsime tuuni ka, aga vaatame, kuidas start tuleb ja proovime siis sihukese äkki 10 sekundi aja ära veerida, et 9-9 oleks ideaalne, aga seda kohe ootama ei hakka, et pigem lasen enne lõppu maha. Proovin aja kirja saada, et mitte lõhki sõita ja siis hakkame juba korralikult seda indeksit lihvima. Nii et ega midagi, lähme kohe rajale. No teeme väikese laupäeva hommikuse rajavaatluse ja no Erki Ott on siin head tööd teinud tööga. Rada läigib mõnusalt ja jala all on väga tihe. Et tundub, et täna tuleb hea sõidupäev. No, laupäev. Vali 1. Lähme teeme ühe rahuliku A ja B sõidu. Ütleme nii, et kainidüno on veel kalibeerimata. Ja ega täpselt ei teagi, milleks auto nüüd siin võimeline on ja kus kohas peab ka maha laskma. Aga see sõit ongi siis kalibeerimiseks, et pigem võtan aeglasemalt kiiremini, et ei tahaks lahki sõita, et saaks vähemalt tulemuse kirja. Et siis on esimese raundi vähemalt mingid valipunktid on lootus saada. Ja ma usun, et on hästi, et natuke tegime tuuni ümber, vaatame, kuidas see reageerib. Kõik muu tundub hea olevat, ühtegi probleemi ei ole. Et see kütuserõhu andur praegu ka pressisin klemmin vähemalt üle, tundub, et see aitas. Et siin on see kütuserõhu näited, see tundub okei, aga igaks juhuks võtsin siis selle kütuserõhu nii-öelda cut'i maha või safety maha, et kui peaks hakkama andur jamama, et pärast saab vaadata siis sõidu ajal, et kas mingi jama on või mitte. Ja proovime siis, oleme esimesed superkässis. Oleme esimene paar superkässis ja vaatame, kuidas asi õnnestub. Nii, lõpuks saame startima. Need on rohkem nagu mingid sprint.
Nii, kvali 2 sõit ees, kvali 1-s 9.92. Reaktsioon hea, 60 jalga hea, aga stardis auto hullult põrkas, et mingi 3-4 korda niimoodi känguru läks. Et võtsin siis testipäeva viimase sõidu setup'i uuesti, et natukene rohkem piirajaid. Katsume seda nina esiotsa katsume maas hoida, et esiratastel piiramist ära, et esiratastel siis gripp ära ei kaoks. Ning siis võiks olla ka seda, et ei teki nii palju hüppamist ja on nagu selline stabiilsem vedu. Et proovime, et kui see sõit õnnestub, siis tegelikult meil rohkem sõita pole vaja kvalisid. Siis pigem hoiaks tehnikat ja ei hakkaks hullu panema, kuna meil on ilus number on ees. Vaatame, mis teised minu klassis sõidavad, aga mul on selline tunne, et siis me saame tänast päeva juba natukene vabamalt võtta. Aga proovime, eks ma ikkagi proovin indeksit uuesti lahvida ja üritame ikkagi lähemale saada. Jah, sellest 8 HP-st on tegelikult saamas nagu uus TH400. No, räägi siis, kuule läks? Noh, pühapäev. Eile tegime kokku 2 sõitu ja siis täiesti mitte võistluse, mitte auto, mitte tehnika, mitte kellegi muust olenevalt, et pidin kahjuks kuna Tallinnas ära käima ja siis vahepeal veel tehti siis 4 kvaliringi juurde, et kokku eile tehti 6 tiiru, mis on päris palju. Mis on päris palju, et Elvis siin kõrval boksis meil sõitis ikka 6 tiiru ära eile. Okay. Ja nüüd siis tuleb 6-7 täna hommikul veel. 6-7? 6-7. Näe, see siin tuleb. Aga eile jah, põhimõtteliselt kokkuvõtlikult esimese sõiduga kohe 9.92, mis pani meid esimesele top qualifieris Supergassis ja põhimõtteliselt päeva peale mitte midagi muutunud. Et sõitsin teise tiiru veel, siis panin lõhki, mõtlesin, et pidur nagu lasin gaasi samas kohas maha, aga esimene ots oli nii palju parem seadest, et veeresin hoopis 9.78-sse. Et nagu ma videos vist ütlesin, et olen oma enda edu ohver, et nüüd on liiga kiire nagu auto selle jaoks, et stardis läheb siukse pauguga minema ja tagaotsas nüüd ei ole veel ära harjunud, et see tagumiku düno ei ole kalibeeritud veel nii hästi, et kus kohast peab maha laskma ja kui hea see algus on. Aga nüüd ma arvan, teeme siis ühe kvali veel, uuesti proovime nii palju kalibratsiooni saada tagumikku kui saab ja siis eliminaatorid, et õnneks ajakava on niisugune natuke kompaktsem, et täna on, praegu on kell 9, põhimõtteliselt võistlejate koosolek oli juba ära, Ranmat Jubrang läheb line-upi ja siis kell 12 on ajakava järgi eliminaatoreid, et kui me tavaliselt hakkame kell 12 tagasi sõitma või jõuame platsile, siis praegu on juba kell 12 hakkavad eliminaatorid pihta ja ma arvan, niisugune kell 4-5 oleme juba päevaga juba ära lõpetanud, nii et aga praegu enne viimast kvali sa oled siis top qualifier või? Mina olen top qualifier, top 2 on Ivar Audiga, A4-ga ja top 3 on Elvis PEM-iga. Ja ülejäänud nagu Supergassis ei ole veel 9-sse jõudnud. Teil on siin koondunud ühte kohta kõik see? Tundub, et kogu Supergassi kiirus on koondunud siia telkide alla, et selle üle ei saa üldse kurb olla. Aga teistel on jah, niisugune 10-2 piiri peal ja nii palju, kui siin mõnega olin rääkinud, et siis eile oli kuumus mängis väga palju rolli. Et Mustangit teeb kuumus väga palju liiga, RS-i teeb kuumus päris palju liiga ja ongi, et hommikul saad ühe hea tiiru ära teha, aga siis on nagu kõik mootorruum, kõik asjad lähevad nii kuumaks, et lihtsalt temperatuurid lähevad lakke ja auto hakkab piirama, et läheb juba ohtlikuks ära ja noh, tegelikult on päris kuum, et praegu on
kell 8 tulin majutusest välja ja särgi väel ja tegelikult on juba polav nagu. Täna muidugi lubab natuke jäädamak küll. Ja, et no tuul veits möllab, aga päike on väga terav, nagu tõesti väga terav ja rajatemp on ka juba laes. Et võib-olla hommikul saabki kõige parema tiiru ja siis hakkab kõik nagu natuke allamäge minema, aga meie jaoks ei ole mitte mingit probleemi. Mina seda nagu trammiga, et täpselt nii, kuidas vajutan, nii läheb. 0 draamat, ainult otseseit ja ainult parema jalaga reguleerimine ja nüüd on reaktsiooni võtmine. Et ma arvan, et reaktsioonid otsustavad meil siin selle asja ära, et kes paremini puu võtab ja kes jõuab sinna 60 jalana esimesena. Et põhimõtteliselt see otsustab ära, sest autod on ikka suht võrdsed. Ja kõik suudavad sõita indeksi lõhki ja kõik suudavad sõita ka indeksisse. Nii et tuleb päris äge ja üle väga pika aja, et olen üsna enesekindel minna Ellikatesse. Et kui eelmine aasta me jõudsime Ellikatesse välja, siis oli iga kord oli sükene, et noh, äkki joppab, vaata, et äkki vastane teeb pea, äkki ei tea, kas tuleb 60 jalga, et auto oli aeglane, aga nüüd no problem. Nii et varsti tõmban riided selga, kiivri pähe ja lähme anname kuuma. Nii, meie jaoks kvaliring 3, teiste jaoks vist oli juba 6 või 7, ei mäletagi täpselt. Ja seadet pole muutnud, vaatasime lihtsalt auto üle, tundub kõik okei, lähme täpselt sama seadega. Ja vahepeal saime ka siis hoiatuse, et sõitsime natuke liiga palju lõhki, et proovime siis veel varem hoo maa lasta, siltida seda 9.9, aga pigem seekord lähme nagu natukene pessimistlikult või sükasest tagasihoidlikumalt, kui lähme lammutama, et lõhki taha sõita. Ja ma arvan, et pigem tuleb sinna 9 ja 90 vahele midagi. Valis auto hüppast jõhkralt, et tõstsime tagarehvides korralikult rõhku, et nii palju hüppamist tekiks. Ja samamoodi panime natukene jõudu juurde, et äkki saab siis nagu spinnides selle koha läbi sõita, kus siis vedu nagu nii-öelda hullult vahetuma hakkab. Loodame aitab, teeme 100 meetrit. Teeme esimest 100 meetrit, et ainult starti proovida ja rohkem ei hakkagi tegema midagi. Julma valuna või kannata. BMW 240 Leedust ja sõitnud üsna häid aegu, aga 9 pole veel see nädalavahetust teinud. Nii et tuleb kõik õigesti teha, lihtsalt ja rahulikult võtta. Ning siis ma arvan, läheb kõik hästi. Hea reaktsioon, hea start. Ja siis ma usun, et oleme edukad.
Kasvakrada võidab 10,32. Siukest jama on raske kommenteerida, noh. Magama jäin vist või? Ei jäänud. Mis sama on siis? Sa sõitsid lõhki. Sõitsid 9-7. See ei ole võimalik. Sa olid 0,3 finiši sees. Säss. Ja lasid lõhki. Päris. Jaa. Nalja mulle praegu. Ei tee. Ma ei oska mitte midagi öelda. Palju, sa olid ees lõpus ju? You won! I broke out! Tagasi garaažis, anname Karli kätte. Noh, tagasi võistluselt. Mäletan, mis see viimane klipp oli siis, kui sa mind autos kinni võtsid. Jah. Ütleme nii, et hämming oli suur ja see hämming pole siiamaani üle läinud nagu väga. Et ma olen nagu oma saatusega olen leppinud. Et nii vilgub. Oota, nüüd ei vilgub. Nii, ma kaugemalt võtma sendlast. Kaugemalt võtma? Ma võin kinni ka lasta tegelikult. Vaatame, mis meil siin laua peal on siis. Mul mingisugused timeslipid oma sõitudest on. See on nüüd... Mis see siis on? Siis on opening. Nii, aga kuidas me kokku võtame siis? Laupäeval esimene tõmme oli kohe üllatav, 9.92, kohe pommed indeksisse, mille najal ma siis tegelikult terve laupäevase päeva ära lasin niimoodi, et ei pidanud muretsema ja keegi lähedal ei saanud, et küll sõeti nagu üle. Ivar vist sõitis üle ja Elvis sõitsid üle, aga täpsemini ei saanud siis indeksile pihta keegi peale minu. Siis teise sõidu tegin ka kohe, aga seal läks nagu paugust kohe lõhki, vist oli mingi, seda timeslippi mul ka ei ole, aga vist oli mingi 9.78, et see oli siis nagu 0,01 meie testipäeva parimast oli maha laskmisega. Et see tundus juba natuke kahtlane, mõtlesin, et okei, et ma ei tea, kus kohast need numbrid nagu juurde tulid, kus kohast ma nii palju aega üles leidsin, aga oli, mis oli. Ja siis 3., 4., 5., mis laupäeval oli, ma teha ei saanud, et ma pidin teisele põhjustele korra kilts ära käima. Ja siis jõuan pühapäeva juba. Pühapäeva hommikul oli meil siis kvali 6, kus ma siis, toon selle panen nüüd kinni, oli kvali 6, kus ma siis alguses hüppasin räigelt. See oli nagu, see oli kõige hullem pannikopp. Jõhker põrkepall, noh. Jõhker põrkepall oli, aga ma arvan, et põhjus on selles, et rada oli väga sticky, et see oli just liimitatud hommikul, rehvitatud ja lihtsalt tagaratas hakkas nii hästi kinni, et tõmbas noka õhku, esiratta käis tühja ja me juba teame, mis siis juhtub. Tagarattad jäävad seisma. Suhteliselt lihtne probleem. Mõtlesin, et okei, kuna ma olin, siis jäingi kvali tulemust esimeseks, mõtlesin, et davai, et aga proovime siis tagarehvidesse, panime 0,5 barri rõhku juurde, et tekkis rohkem libisemist, et lihtsalt tagaots libiseks, esimene äkki nii üles ei tõuse ja proovime vist läbi sõita, et panin natuke jõudu juurde, et mingil määral see aitas. Asi nagu nii hull ei olnud, aga ütleme nii, et ta ikkagi nagu ilus sõit ei ole, et ilusaks stardiks seda lugeda ei saa, et ilus start oli siis, kui me sõitsime tavarehviga, sõitsime selle 9.9 ära, et lihtsalt auto istus maha ja lihtsalt läks niimoodi, et 0 draamat. See oli ilus sõit, aga kahjuks see eliminaatori siis Byron nii ilus ei olnud, et tegin esimese mingi 180 meetrit, lasin maha 6.46, mis on täiesti okei. 60 jalga 1.59 ehk siis 60 jalga korjas ka uuesti ülesse, 1.5 ja lihtsalt veeresin 11.4, et seal nagu midagi erilist teinud. Ja siis tuli eliminaator 2, saime vastu siis, mis oli BMW 240 Leedust oli, kes siis võttis üleüldse teise koha minu meelest võttis. Ja läksin sõidule siis üsna nagu sükest pingevabalt, et kui ma vaatasin, et see leedukas sõitis vist terve nädalavahetus oli sõitnud sinna 10.2, 10.3, 10.4, nagu seal kandis kogu aeg nagu ujus ja mõtlesin, et põhimõtteliselt võtan nagu enam-vähem okei reaktsiooni ja siis on kõik timmis põhimõtteliselt ja seda lõpuni välja lasen maha ja võtsin veel jõudu maha autolt, et liiga kiire ei oleks.
ja siis sõitsin ära, mul oli telefoni kusjuures kadunud niimoodi, mul oli telefoni kuskil istme alla läinud, sõitsin nagu tiiru ära, mõtlesin, et noh, jess, olemas, vaata, lähme järgmisesse. Ja siis te nägite seda klippi, kus Karl tuli mind kaamera pani näkku, et küsis, mis ma tegin nagu. Ja siis tuli välja, et sõitsin 9.79. Ma siiamaani ei oska nagu kommenteerida seda, kuidas see võimalik on. Ja kahjuks on niimoodi, et meie võistlus lõppes siis eliminaator 2 ja kogu superkässi võitis siis Elvi Suuk Bemmiga, väga head sõidud tulid kõik, et lõpus siis samamoodi edukas proovis natukene seal meelitada, natukene neid mõttemänge mängida, aga Jebi soopis ise ennast ära sellega, et Elvis oli ka, hoidis siis pea jahedana, võttis ilusti superkässi võidu, et hea töö ja superst võidis siis Harri meie tiimist, et pani ka RS-iga kinni ja temal oli samamoodi, oli siis üks rerun, sellepärast et siis sinine Mustang võitis samamoodi, oli see siis, kes sai ühe rerun'i, et tal tuli lõpuaeg tuli 10.3 ja ilma kiiruseta, mis on noh, see on nagu 10.3 ei sõida mitte kunagi see Mustang sellises kuumuses. See on vist see aasta reegel ka, et loevad, ma ei tea, mis üks kehvem tulemusele arvesse vist või? Täpselt, et kuna see aasta on 5 võistlust, siis põhimõtteliselt 5 võistluse peale on kõige kehvem tulemus läheb välja siis nagu lõpupunkti arvestusest. Et kehva on küll kohe see kaart mängu panna aasta alguses esimese võistlusega, aga kui peaks juhtuma, et see jääb meie kehvemaks tulemuseks, siis vähemalt see läheb põõsasse. Aga see kehtib kõigil teistele, nii et eks me näeme ja järgmine kord siis ma ei oskagi öelda, et proovi vasaku raja võtta. Jah, ja võtad rägiga kaasa järgmine kord. Jep, võtame rägiga kaasa ja paneme käima. On, mis on, järgmine kord olen targem ja see oli jälle õppetund. Nii et, aga muidu võistlus oli super, korraldus oli super, rada oli super, auto oli nagu põhimõtteliselt röövaste peal, roolimist põhimõtteliselt 0, mitte midagi pidanud roolima, et ainukene asi, mille kallal siis töötasime, oli see alguses hüppamine, aga selle vastu ilma siis kestifrit lukku panemata, väga head rohtu kahjuks, et ei saa midagi teha kahjuks, et niimoodi on. Ja proovime siis seadistada niimoodi, et seda hüppamist võimalikult vähe läks edaspidi. See aasta on see ka mõnus, et pühapäev hakkab natuke varem ja saab varem koju ka. Täpselt, et me oleme tegelikult garaažist tagasi, kell on 7. Lahti pakitud kõik juba. Jah, et meil on juba kõik on valmis, me hakkame koju minema. Me lõpetame video ära, me koju. Aga tavaliselt oli see, et me heal juhul kell 7 saame kiltsid liikuma. Et see on nagu ka super, et pühapäevane päev läks kiiresti, kõik saavad kiiresti õhtusse ja see on äge. Noh, mõtle, me sõidame Tallinnasse, osad sõidavad Tartusse ja veel kaugemale. Et jumala eest, et nendel on veel eriti pikk, nagu see jõuavad peale südaööd kindlasti pikalt, et me isegi tavaliselt jõuame ju mingi 11 niimoodi jõuame tagasi koju. Et see on ka super. Ja jah, korraldusmeeskonnale väga palju asju kindlasti neil on, läheb vihikusse, mida paremini teha järgmine kord, aga neil on õnneks 3 üritust on veel korraldada, nii et järgmine juba siis 10 päeva pärast. 10 päeva pärast esineb Olli kohale kõik inimesed. Tule kohale. Tribüünid on ilusti. Ja suured ekraanid, näete aegasid, näete sõite lõpuni, et kui võib-olla keegi tribüüni pealt ei näe või kus iganes on suured ekraanid, suur lava ja kogu see lava esine ala, kus on ära nietud, see oli mega suur tegelikult, seal oli nagu väga palju ruumi, suur söögiala, erinevaid sööke, jooke, tegevusi lastele. Et see oli väga vinge, et seal oli mingi isegi mingi teadusteater tegi seal eksperimente lastele, et ma vaatasin sealt ühe silmaga kui sein. Pealtvaatajad on igati oodatud. Jah, just, et pealtvaatajad, kes ei ole varem träägi käinud vaatamas, siis ma arvan, nüüd on parim hetk seda tulla tegema ja kui tulete, siis tulge öelge meil tere, et kui me just midagi remondi, midagi ei tuuni või midagi auto kallale toimeta, siis alati hea meelega tulge öelge tere ja Klepse saab ka? Jah, just, tulge läbi, võtke kleepse, et see on alati tore. Ja tegelikult meil on merch ka kaasas, et kui keegi särki tahab, et ei viitsi meie kodulehelt tellida, siis koha pealt saab ka. Et meil on igasugused suurused tegelikult koha peal olemas, nii et tule küsige. Kuulge, aga võtame video kokku või? Jaanipäevale ja nägemist. Kuule, kas Mersu tuleb järgmine kord? Järgmine kord kindlasti tule. Järgmine kord kindlasti tule, siis siin üldse järgmine kord ei ole. Kõige varem speed testil, aga reaalselt mõeldes siis augustis. Et mul tuleb siis soola episood, et katsun seal siis filmida nii palju kui saan ja vaatan äkki keegi siis hoiab kaamerat vahepeal. Et Harri pidi hiljem tulema laupäeva õhtul hilja jõudma. Sina ei tule, et meil tuleb suhteliselt lahja osavõtt. Peavad vaatama, mis sa siis teeme. Koks on tühi, Iva jätab kindlasti.
no Ivar ikka tuleb, ma arvan, ma arvan, ta sai hamba verele, et ta teeb oma selle stardinupu teeb korda ja tuleb ka, ma arvan, ikkagi neid päid niitma, et tal tundus, et sai oma Audi Anneli sai hästi käima. Ja vist läks täitsa ühest üks koju. Jah, ma arvan, et ta remontima ei pea, et võib-olla laseb õli välja ja vaata, mis toimub ja paneb tagasi sisse ja paneb käima ja tuleb rajale. Et see on ka äge nagu, et sai selle tehnikaga seal kestma. Et vinge. Kuulge, aga aitab küll. Aitab küll, et homme on põhimõtteliselt jaanipäeva videostud juba hakkab homme pihta, nii et tõmba joone alla ja ega midagi. Näeme siis järgmise videos. Tšau! Tšau!